So pini ke neli ta mek selok dip pen bang bang atum ason la akevai chodun lang pulo. Langnon jo, kopi pisi dak kebilo ma. Larvo, ok, anke harsun ke-er, harsun kelok, gajor. Jo lalo pini ke akevai si choponpo. So, pen hello everyone, welcome back to my another cooking vlog. So pini cooking ke neli nanglitum aphan jo ajo si recipes abang nangpaklang ponji pu alo, laso larvo nangkeve ke abang. Neli ke larvo pusi purong le di, la bang Chinese atum le kechocho he ekdom, salad kechocho. Chinese atum det kalilo la salad kechocho larvo di, arvo ta lang thayo ekdom kunturun et mane puji, mane kosonlo puji, neta chinidetlo kosonlo puji ke nanglitum mane comment along nangthan ik tha. Arvo hedi chikidu et ason hedi, langmepik, aphang ekdom thepikpik la vaidunbom, arvo vedunbom ang hedi ekdom aphang thepikpik me-o. Lasi laso lai si pini ke keselam ponpo lapen kosonsi keselam pon ma la neli nangthan nangcheshare pon ikpo, nanglitum kecheng pen kejut an nanglangdun iknoi. Lapen arvo epakpaklo along tin along pen dak keve pon hedi. Lapen lapu ke Christina aphan la motor ma hedi, green motor ahu pehek bomlo. Lapen labang ke pamo neli le keve dam hedi, laso larvo lo lang ik tha. Do-o ke kali ladak packet bak si do, bonsita lang tha dopik ason di, lang iknon jo. Langmepik hedi neli ve ta ingtungte kanghon hedi seta chopon nangkokpo non abang ke ke-e ke-edetlo. Vai vedet, ve vedetlo pulote do-o pu mati di, lasi non abang ke vedam-etlo, pangrum thailo, pi pisi pidunji ma, la lai ta pidunpo, gajor, anke bokbok, jo lahailo hedi, anke non abang la chamlap lang, gajor ta non ahu kibom lang. Laso larvo ke hedi mane ingdukpik ajat, ili ahan chutuni puta hedi mane malomso ta chok. Ahan chutun longte di, lake abisi cook detlo pulote menthulampo mane arvo ingdukpik an mati di. Lasi lake boil hedi, boil kali si salad si chonangpo laso arvo ke, athe ingduk rop mati di. Lapen la boil nangpo anke nempo asapso pidun pre nangpo hedi. So chome-opo. So lasi pini abang ke neli ta lason selam pon nangpulo, akevai kecho-i pu alo hedi. Lasi koson ma bang atum kechocho mane ili theklong mati di, YouTube along bethe betha ta theklong ilitum je ladak lason, larvo ason enpo anke ladak ok bipo anke lason akevai chopon pon mati di. Lasi netum ta arong abang ke elo. Lasi non abang ke, arvo ta thelo. Lapen chota chomelo, lasi non abang ke neta chopon lang pu alo hedi, lasi koson ma, lasi selam ponpo, lasi nanglitum aphan ta laso apotsi neli nang share ponbomlo hedi. So, chonang apot arvo abang chomesen ma chono dak ma. Lasi non abang ke arvo abang do-an ta chamlap lang, ingdukpik arvo hedi, lapen lang ta langmepik, ekdom akunturun do-o mati di. So neli cham thai lang, kecham ta epakpak si champo. Do-o pen tum rup ruplo pulote arvo heno-et pu mati di. Lasi jo lang iknon epakpak chamlo. Lang hijir pamelo lapen achekrak along bilo, lang pachitiphlot nang pu alo. O lapen laso arvo hedi sandwich lapen burger lahai along ta bidundun, laso larvo hedi, laso along ta bidun me. Keselam ta morning si ason keselam ta neli nangthan nangpaklang pon ikpo laso arvo kebidun pen hedi. So non abang ke jo lang iknon neli decorate kori ponbomlo, mane arvo abang me-o mati di, amatsi decorate si kori ronglo, lang iknon. Lapen lake green motor lo. Non a-season lo lahai abang ke green motor ke, kangsam apor mati di. Lang iknon. Bokbok abang ke hedi mane amu pidunde, salad along aphan ke hedi, neli amu abang pidundelo. Lapen jo lang ik tha, langme-o di. Lapen langme ma langno ma, laso larvo hedi neliphan mo comment box along nangthan pachini ik tha. Lahelo jo, do-an ta. Laso han abang hedi, lep ponpo pulo. Dak kepidunji kecheng ke gajor. Lapen ladak gajor pidunji pu mati di. Lapen non abang ke gajor abang ke le paphirsoni asonsi pidunpo. Athe athan bhari bhari lo pulote chono dak pu mati di, lasi asap sap paphirsoni lo kepidunji. Lapen gajor abang tang-etlo, lasi non labang side lapu bivetpo. Lapen ako dolang kaprek kaprek dak kele ponji, kebi ponji hedi. Lapen non abang ke la lai arvo lo. La lai arvo ta penang nang nang ro pet pet si hedi pidunpo. Lapen laso arvo ke neli first time lo, non salad ba kaprek ason le selam pon ta non helang first lo kecho ponji. So, aphrang aphrang, bandhakobi tho kaprek kaprek asalad abang chobomlo hedi, bonsita la arvo asalad abang ke non si first time lang kechoji, lasi non abang ke lasi selam ponbomlo, lapen a-color lang iknon, Hala tray abang ta kelok lo, anke orange color abang ke la gajor lo, anke akelir abang ke la arvo hedi. So color abang combine abang langthu me-o hedi. Lapen non dak pidunji neli harsun er pidunji pulo. Salad along harsun ke-er ave pulote salad kalidet ateng mati di. Lapen harsun ke-er abang ta hedi lason paphirso ni ajalo, la eri pen engbeng petpet po. Kele pulo pu aphlak dosoi mati di, lasi la aphlak abang pachethak lo. Lasi lason achichi si pidunpo pu alo hedi. Lapen harsun ke-er abang ta ladak tray along biponlo. A-color abang ekdom aphi-ong langme-ong, aphi-ong langme-ong lo di. Langtha. So ko non dak kebidunji dolang, lake bokbok pen hala green matar hedi lalo. Bokbok neli amu pidunde, abo anchot kepidun hedi. Lata kele paphirso ni po kepidunji. Lapen bokbok, harsun ke-er, birik, green matar, lapen carrot ke hedi, salad keselam pon ekdom chomepik lo, lake common lo. Ajat a-salad along non lahai pidunlo pulote hedi, a-color ta langmesen po lapen a-taste abang ta hedi chomesen titi. So lalo jo, lasi neta lahai dokok amatsi lahai ta pidundetlo. So dak beet le dote hedi, lata color langmepikji, hala ke pink color po. Amat hala abang ke avedetlo, beet abang ke. Lasi non abang ke la neli along pipi mai do, lasi pidunlo. Ladak birik theni pidun, abisi pilo pulote so thudak po mati di, lasi so-e just selam ponji pu alo. Lapen ingti a-taste aphan hedi dak asapso pidunlo, dhania arvo pidunlo, lapen dak jangthu pidunlo, dak chome hedi abisi. So non abang ke nelitum abang ke jangthu keme he, jangthu kevai akeme, rice bran oil lasi pidunlo. Lapen la do-an ta mix et po, la ingnon color thu hedi, do-olo dak varieties lo, kopipi color lone lang-iktha, akelir dolo, orange color dolo, lapen purple color dolo, lapen dolo kaprek kaprek color ta hedi. So langmelo, hini kethom a-color lason mix ma hedi. Lapen non abang ke kechonangji angdeng lo. Ne tang-anlo, salad keselam ke la-anchot lo, kethek-o ke kali he, bonsita neli koson ma keselam lasi neli nangthan tha nangche-share pon-iklo. Lapen labang ke lai arvo abang lo, la ingnon neli pilo keklem-ikji lang-iktha. Lasonsi bangtum chocho mati di, lai arvo lapen ladak hem along ok ketun ta dochit phak ok hedi, lasi bidun kok lo jo. Pen dak harsun kelok ta bidun. Pen hala ke harsun ke-er lapen carrot hedi. Anke la dopo, anke bang bangtum ason son akevai chopon lang pulo. So, like that. So, pini recipe ke dak si ington-ikpo. Nanglitum jongsi nangli nangdokdun pulote like, comment lapen subscribe nangkori pi-ik vek tha. To tangte dak si ington.